Buat bibir. Lah, kan lo daftar anak sekolah, bukan daftar model. Ngapa jadi lipstick segala? Ya biar kelihatan cantik aja kan, biar mukanya tuh nggak kayak orang susah. Pak, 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 Bang Dapa, Pok. Ya ampun, Pok. Dengkul aja, Pok. Apa lemes begini nih, Pok? Ih, tar dulu, tar dulu, tar dulu. Kenapa ya Bang Dapa? Bang Dapa, Pok. Dimakan sama ular raksasa di tengah hutan. Belum dikasih makan. Babe, aku cantik nggak pakai bando? Si Meme pakai bando kelinci, jadi mirip kucing. Kelinci dong. Meme emang cantik, tapi masih cantikan Monica lah. Hmm. Makan yang banyak. Babe lebih sayang sama burung. Sayang juga dong sama Meme. Bohong. Oh, bagus. Ya, perhatian disiram. Kirain burung. Tiap pagi gini ya kerjaannya. Burung kan harus diurusin. Ini burung tuh udah menang kontes di mana aja. Jadinya harus kita rawat. Nah, tiap hari tuh burung dielus-elus ya, diperhatiin, diajak ngobrol tuh. Siapa namanya si Monica? Ayo juga jealous, tau. Kalau mules sono ke belakang. Jealous, bukan mules. Gen kenapa sih Bang? Tiap hari tuh perhatian sama si Monica, sama si Angel, Cleopatra, Engjuk Engkus. Ngapa sih? Ini tuh burung-burung bagus, burung-burung mahal. Harganya aja 8 juta. Masa mau disamain sama lu? Ini kalau abang lebay perhatiannya sama burung nih lama-lama, nih burung semua ay goreng nih. Dah. Masa lu mau makan burung seharga 8 juta? Mana sih? Kan pernah ada nasihat. Kalau kita mencintai yang ada di bumi, seperti hewan, tumbuhan, sesama manusia, maka kita akan dicintai oleh yang ada di langit. Mana sih? Udah, mendingan lu bantuin gue nih mandiin dia. Ngapain mandiin? Ayo mandi aja belum tentu bersih. Udah, gue minta bantuin sama si Nyai aja. Mana tuh Nyai? Nyai! Ya ampun Ona, Nyai itu ngapain muka cebong begitu kayak anak kampung abis dimandiin jam 4 sore dikasih makan sambil naik odong-odong sama emaknya. Ini kita habis main kartunya. Yang kalah nanti dicepungin. Iya. Empok mau ikutan kagak? Seru tau. Ini ngapain gue dicebongin begitu ya? Muka gue dicantik-cantik begini, bedaknya aja nggak mampu dia lo beli. Wah, bedak lo aja bedak karambol. Masih. Nyai, entar bantuin mandiin si Monica ya. Disabunin, sampoin, bedakin. Sekalian lipen stipin. Kayak lu dong. Tapi jangan pakai bedak gue. Iya. Tapi entar ya kita mau lanjutin main dulu. Yuk. Ayo Mei, ikutan main sini. Ayo, Mei. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Po Eka, Bang Dani. Ada apaan? Pak Kades, mau curhat dong. Emang saya Mama Dede? Iya nih, ada keperluan. Nah, jadi silakan masuk, ayo. Makasih. Po Eka makin Ya, Umi. bulat aja dia. Nah, silakan duduk. Ya. Silakan keluar. Masuk dong. Oh iya. Duduk. Jadi ada keperluan apa kalian kemari? Iya, Encak. Maaf nih, mau ngerepotin keluarga Encak. Ya kan, anak ayah lagi sakit, Encak. Ayah ndak ada uang buat ke dokter. Nah, kan ayah dateng nih, minta tolong sama Encang sebagai kepala desa. Kepala desa. Nah, sekarang anaknya di mana? Udah dibawa ke rumah sakit? Enggak, lagi di rumah diurusin sama bini. Oh, lah ini bukan bininya. Bukan. Ini nggak tahu tadi di luar ngikutin. Oh, ngikut aja ke bayangan. Hitam dong. Sekarang empok kemari ada keperluan apa? Jadi gini Pak Umi, yang dapat, ya kan? Kan si Uca sama si Uci kan udah lulus TK nih, ya kan? Jadi mau masuk SD. Setahu ayah SD tuh gratis deh. Iya sih, tapi kan tetep aja kan harus beli perlengkapan sekolah kayak buku, seragam, gitu. Gitu. Jadi keperluan kalian berdua ini apa? Ah, Encang. Dari tadi ngomong panjang lebar, masa kagak ngerti juga? Makan pedes, bikin melilit. Ayo kemari mau pinjem duit. Males bang, masa kagak punya pantun? Iya dong. Nanam pohon kelapa sawit. Cakep, Nanemnya sambil betapa. cakep. Kalau emang mau pinjam duit, mau pinjam berapa? Berapa aja sih kelasnya? Oh, begitu. Nah kalau empok, mau punya pantun juga. Makan pepaya jangan dibelah. Ayo butuh biaya buat bayar sekolah. Ayo ambilin dulu uangnya. Maaf ya, Cang, repotin. Ah, udah nggak usah basa-basi lo. Loh, Mbok itu nyimpen uangnya di situ? Ah dia mah emang nyimpen duit mah di mana aja, di sepatu. Dia taplak meja, di peti, di mana aja. Oh, saking banyaknya. Saking lupanya naruh duit di mana. Ayo emang begitu, duit ayo di mana-mana. Nih, Buset. Batuk keluar duit. Keren kok. Kayaknya. ini buat anak yang sakit. Iya. Ini buat yang anaknya mau bayar sekolah. Makasih ya, Cang. Ya udah, ayo pamit dulu ya. Maaf nih yang ngerepotin sekali lagi. Ya, basa-basi lagi. Ada wudhu. Oh iya. udah. Cang, udah nih. Pak Umi makasih ya. Oh iya, sama-sama. Pak. Terbalik. Ada yang lupa. Kenapa balik lagi? Ah, gini, Cang. Ayo minta tambah duitnya. Ah, bakal apaan emang kurang? Buat beli lipen setip. Buat bibir. Lah, kan lu daftar anak sekolah, bukan daftar model. Ngapa jadi lipen stip segala? Ya biar kelihatan cantik aja kan. Biar mukanya tuh nggak kayak orang susah. Eh, udah gue ke dalam dulu dah. Ngambil duit, Pok. Ngambil lipstick gue yang patah, gue pinjemin ke lu. Gak apa-apa, Pok. Mau yang patah, mau yang habis bekas diinjek kuda juga gak apa-apa. Yang penting bibir ayam merah kayak Empok. Cakep banget bibirnya. Pada mau kemana nih? Ini mau jengukin Kong Acim, Pok. Hah? Lu pada mau ke rumah Kong Acim? Iya, Bang. Kan Kong Acim sakit, Bang. Isi ya, Bang. Iya, ayo masih ada tamu, ntar ayo nyusul deh. Oh, ya udah. Mpok Eka, tumbennya kemari. Iya, Cang. Biasa. Oh, kalau masalah duit mah jangan sungkan. Kalau nggak ada Bang Dapa, ame ayah aja. Dikasih. Belum tentu. Kan kalau ada. Jadi Bang ya, ayo izin pergi dulu ya. Iya, ya Bang. Ya, assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Iya, Pak Eka. Hati-hati, Cang. Aduh, Bebek kemana sih? Tinggal dulu. Kong Acim! Kong Acim! Acim! Kong Acim! Lu ngapain? Kong Acim! Ujian? Mbak Bel udah parah banget sampai kagak bisa ngomong begini. Iya, Babe Aye udah kagak bisa ngomong. Itu nggak tahu, itu lagi nulis surat warisan kali. Ya Allah, Kong. Aye udah bawain sop iga, sate padang, sop buntut. Lu makan nih. Kong Acim! Kong Acim! Kong Acim! Kong Acim! Babe! Kong Acim udah meninggal. Dia titipin surat nih. Aye titipin kunci brankas pada Dapa adik Aye. Harta warisan babe dengan password sekian-sekian. Boleh dikasih tahu kalau Jaka udah 17 tahun. Bentar. Ada tambahan lagi nih di surat wasiatnya. Apaan? Jaka, lu nginjek serang napas gue. Ngap, Jaka. Ngap. Berarti, dari tadi, Aye nginjek selang napas Babe Aye. Aduh, gimana sih Jaka? Ah, lu injek selang napas babe lo. Ah, meninggal kan tuh. Emang bener-bener lu aja, Kak. Oh, Aye kagak tahu, Cang. Nggak tahu. Lu injek terus. Nggak tahu. Tolong. Be, maafin Aye, Be. Bang Acim, ya Allah. Si Jaka. Biasanya nih, Mpok, kalau ada perasaan gak enak, pasti ada tuh kejadian yang jelek. Nggak boleh ngomong gitu. Udah, kita doain aja ya. Udah, Pak Umi. Kan Bang Dapa juga lagi ikut kontes, doain semoga menang. Doain sih doain. Tapi Ya, mana kita tahu. Siapa tahu di jalan terjadi apa-apa. Iya nggak? Iya. Dia jangan dipikirin ya omongan mereka. Mei, yuk kita sholat asar dulu deh. Di dalam. Pak! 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 Bang Dapa, Po! Ya ampun, Po! Dukul aja, Po! Apa lemes begini nih, Po? Ih, tar dulu. Kenapa ya Bang Dapa? Bang Dapa, Po! Dimakan sama ular raksasa di tengah hutan!